מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה, דף נ ג עמוד ב'. לאמיר הייבן דף נ ג עמוד א', אונטן ביי די צוויי פינטלעך. איז געשטאנען די משנה חמש עשרה מעלות. די לוויים שטעלן זיך אויפן פופצן טרעפן וואס קומען אראפ פון די עזרה אריין צו די עזרת נשים, און דארטן שפילן זיי די מוזיק, דארטן הערט מען די גאנצע מוזיק פון די שמחת בית השואבה. האט די משנה געפרעגט, לאמיר דא פארשטיין אין א מינוט, די פופצן טרעפן, כנגד וואס איז דאס? האט די משנה געזאגט דאס איז כנגד די פופצן שיר המעלות שבתהילים. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט אזא שאלה. אמר ליה רב חסדא לההוא מדרבנן דהוה קא מסדר אגדתא קמיה. רב חסדא געהאט דארטן איינעם וואס איז געווען א עקספערט אין אגדתות, איינער וואס האט זיך גוט אויסגעקענט. אמר ליה האט אים געזאגט אזוי, שמיע לך הני חמש עשרה מעלות כנגד מי אמרם דוד. די פופצן שיר המעלות, האסטו עפעס געהערט כנגד מי אמרם דוד? דוד המלך זאגט דא פופצן שיר המעלות, ס'מוז דא זיין עפעס מער אונטער דעם, ס'מוז זיין עפעס האט אים געטריבן דאס צו טון, דו ווייסט עפעס מער information אויף דעם? אמר ליה האט אים געזאגט יא, הכי אמר רבי יוחנן, אזוי האט רבי יוחנן געזאגט, בשעה שכרה דוד שיטין קפא תהומא, ווען דוד המלך איז געקומען דא מסדר זיין דעם נייעם בית המקדש, ער האט עס נישט געבויט, אבער ער האט געקויפט דעם plot פון דארט, די plot of land האט ער געקויפט, און האט אנגעהויבן צו גראבן, איז ער געגאנגען גראבן דארטן ביי די שיטין, דאס הייסט ווי מען האט שוין געלערנט אז ביי די מזבח האט מען געמאכט דארט ניסוך המים, ניסוך היין, מען האט עס געגאסן אויבן אויפן מזבח, ס'איז אדורכגעגאנגען די pipes אינעם מזבח, ס'איז אריינגעגאנגען די שיטין, וואס דאס גייט אריין אינעווייניג אין דעם תהום אריין. איז ביז יעצט האבן מיר געלערנט די שיטין נבראו מששת ימי בראשית, ס'איז שוין געווען דארטן, ס'איז געווען צוגעגרייט פאר לעתיד ווען ס'וועט זיין א בית המקדש. אבער זעהט זיך אויס ווי רש י זאגט, קען זיין ער האט דא געהאט א אנדערע שיטה, און געהאלטן ניין ס'איז נישט מששת ימי בראשית, נאר דוד האט געגראבן די שיטין. אנדערע זאגן ניין קען זיין ער איז מסכים אז ס'איז טאקע געווען מששת ימי בראשית, נאר וואס פשוט, ס'איז געווען פארשטאפט מיט ערד, מיט שמוץ, און פארדעם איז געקומען דוד, האט עס אביסל געעפענט, האט עס מסדר געווען, פאר מ'גייט בויען די בית המקדש. איז על כל פנים וואס איז געשען איז, קפא תהומא, די וואסער פון אונטן הייבט אן ארויף צו קומען, ובעי למשטפא עלמא, און ס'וויל קומען פארפלייצן די גאנצע וועלט. אמר דוד, האט דוד געזאגט, חמש עשרה מעלות, האט דוד געזאגט די פופצן שיר המעלות, והורידן, און דורך דעם האט ער אראפגעברענגט דאס וואסער אויף דארטן וואו ס'דארף צו זיין. אזוי ענטפערט אים. אויף דעם פרעגט די גמרא א מינוט, אי הכי חמש עשרה מעלות יורדות מיבעי ליה. פרעגט ער אים צוריק, אויב זאגסטו די פופצן שיר המעלות איז דאס וואס דוד האט גענומען דעם וואסער און האט עס אראפגעברענגט, און פאר דעם האט ער געדארפט זאגן די פופצן שיר המעלות, לכאורה די נאמען איז פאלש, מעלות מיינט דאך אז ס'גייט ארויף, און אויף דעם זאגט ער יורדות מיבעי ליה. די לשון וואס דו וואלטסט געדארפט נוצן איז, די פופצן שיר היורדות, נישט שיר המעלות, מעלות איז מיינט ס'גייט ארויף, יורדות מיינט ס'גייט אראפ. איז אויב אזוי לכאורה די נאמען איז פאלש. אמר ליה האט אים געזאגט, אה, ביסט גערעכט. הואיל ואדכרתן, הכי איתמר. יעצט וואס דו דערמאנסט מיך, על איך דיר טאקע פונקטליך זאגן וואס איז דא געווען. דו האסט מיר געפרעגט די פופצן שיר המעלות פון דוד המלך, כנגד מי אמרם, איך דערמאן מיך סאך טאקע. לאמיר דיר דערציילן וואס איז געווען. זאגט אים אזוי, בשעה שכרה דוד שיטין, ווען דוד האט געגראבן דארטן ביי די שיטין, קפא תהומא, איז די וואסער ארויפגעקומען, ובעי למשטפא עלמא, האט געוואלט פארפלייצן די גאנצע וועלט. אמר דוד, האט דוד געזאגט, מי איכא דידעי אי שרי למיכתב שם אחספא, ונשדי בתהומא, ומנח. איז דא איינער וואס ווייסט צו איך מעג נעמען א שטיקל חרס, שרייבן א שם אויף דעם, כ'על עס אריינווארפן, יעצט חרס, א זאך וואס זינקט אראפ, ס'וועט אראפ פאלן אינעווייניג, און דאס וועט מאכן אז די וואסער זאל זיך בארואיגן. איז דוד המלך האט זייער גוט געוואוסט אז מען מעג דאס טון, און גיין אויסמעקן א שם נישט קיין שום פראבלעם ווייל דא האב איך א שאלה, זאל פארפלייצן די גאנצע וועלט, די גאנצע וועלט וועט אונטערגיין, און קומט ער דא פרעגן, מי איכא דידע איז דא איינער וואס ווייסט? נאר ווי רש י זאגט שוין, זיין רבי אחיתופל איז געווען דארטן, האט ער נישט געוואלט פסק'נען פאר זיין רעבן. פרעגט ער כאילו, איז דא איינער וואס ווייסט דא צו איך קען נעמען דעם חרס און דאס אריינווארפן אינעם וואסער, און דאס וועט בארואיגן דאס וואסער וועט אלעס צוריק אראפגיין. זאגט די גמרא ליכא דקאמר ליה מידי, קיינער האט נישט געענטפערט. יעצט די חרס, אינטערעסאנט פארוואס דווקא א חרס האט ער געוואלט נעמען? איז דא אזעלכע וואס זאגן אז ער האט שוין געטראפן אונטן דארטן בשעת ער האט געגראבן האט ער שוין געטראפן א חרס דארטן מיט א שם אויף דעם און ער האט עס ארויסגענומען, און הגם די חרס האט אים געווארנט פארדעם נעם איך נישט ארויס, האט ער עס יא ארויסגענומען, און פארדעם יעצט האט ער געזען אז ער געט זיך נישט קיין עצה דא, האט ער גענומען א נייע חרס און האט געוואלט אריינלייגן, האט ער נאר געהאט א שאלה דא, מעג איך דאס טון אז איך גיי אויסמעקן א שם המפורש, אדער ניין, אויסמעקן א שם נישט קיין שום פראבלעם ווייל וואס, כ'דארף דאך ראטעווען די וועלט. אבער אויף דעם זאגט די גמרא ליכא דקאמר ליה מידי, קיינער האט מיר גארנישט געענטפערט. אמר דוד, האט דוד זיך אנגערופן און געזאגט אזוי. כל דידע למימר, טאמער איינער ווייסט דא און ער קען ענטפערן, ואינו אומר און ער זאגט נישט, יחנק בגרונו, זאל ער דערשטיקן אין זיין האלז. דאס הייסט ער געבן אזא שעלטונג, דער וואס ענטפערט נישט, און דו ווייסט, יחנק בגרונו. איז נשא אחיתופל קל וחומר בעצמו. זיין רבי אחיתופל וואס איז געשטאנען דארט און האט געמאכט א קל וחומר צו זיך אליינס, און ער זאגט אזוי, מה לעשות שלום בין איש לאשתו, אמרה תורה, זאגט די תורה, שמי שנכתב בקדושה, ימחה על המים, מה דאך ביי די פרשה פון סוטה, זאגט די תורה, נעם דעם שם, ווארף עס אריין אין דעם וואסער, און די סוטה זאל עס טרינקען, און דורך דעם גיי איך יעצט מאכן שלום. דאס הייסט, איך האב דא א מאן און פרוי וואס איך ווייס נישט צו די פרוי האט מזנה געווען, דער מאן ברענגט זי צום צו בית המקדש, מעקט מען דאך אויס, מעקט מען אויס דעם שם פונעם אייבערשטן, און אויף דעם מאכט א קל וחומר, מה דאך דארטן וואס איז נאר שלום בין איש לאשתו, זאגט די תורה, ימחה שמי, זאל מען אויסמעקן מיין נאמען, אויב אזוי קל וחומר לעשות שלום לכל העולם כולו, צו מאכן שלום אויפן גאנצן וועלט, די וועלט זאל נישט ווערן פארפלייצט, על אחת כמה וכמה, אוודאי און אוודאי מעג מען. אזוי מאכט ער זיך א חשבון ביי זיך. אמר ליה האט אים געזאגט, יא, שרי דו מעגסט עס טון. עס איז אינטערעסאנט, מען זעט דא אחיתופל, ער האט נישט גלייך געענטפערט, וואס ער האט נישט געוואוסט? וואס איז דא די מעשה? יא ס'דא אזעלכע וואס זאגן אז אחיתופל האט געוואלט איבערנעמען די מלוכה, און אין זיין קאפ האט ער זיך געטראכט ווייסטו וואס, דוד פרעגט דא א שאלה, איך וועל בלייבן שטיל, און די וואסער וועט אויף אנהייבן אויף ארויפצוגיין, ער וועט ווערן געהארגעט, איך וועל שפעטער אריינלייגן דעם שם, און איך וועל ווערן געראטעוועט, און מיט דעם וועל איך ווערן קעניג יעצט. דאס הייסט ער האט געהאט א פלאן דא איבערצונעמען די מלוכה, און פאר דעם האט דוד עס פארשטאנען, און פאר דעם האט ער געזאגט, כל דידע למימר ואינו אומר יחנק בגרונו. וואס הייסט ס'וועט דיר גארנישט העלפן, איך גיב דיר א שעלטונג ארויס, טאמער דו מיינסט דו וועסט מיך איבערלעבן, יחנק בגרונו ווייל דו האסט נישט געענטפערט. און למעשה די אמת איז, אז צום סוף אחיתופל איז טאקע אזוי געשטארבן, דאס הייסט הגם ער האט געענטפערט, אבער מ'זעט א צדיק זאגט ארויס א זאך, דוד המלך האט עפעס ארויסגעזאגט, און דאס איז טאקע געשען צו אים. שפעטער ביי די מעשה פון אבשלום, ווען אבשלום האט מורד געווען כנגד זיין טאטע, איז געווען דארטן עפעס א גאנצע פלאן צו הרג'נען דוד, און אחיתופל האט געגעבן עפעס א פלאן, און מ'האט נישט אנגענומען זיין פלאן. און דאס האט אים אזוי געשטערט מ'האט נישט אנגענומען זיין פלאן, איז ער אהיים געגאנגען און האט זיך דערשטיקט. זעט מען דא די ווערטער פון דוד המלך, ער האט נאר ארויסגעזאגט, ער האט נישט געמיינט אים צו שעלטן, נאר דעם זאגן אליינס, דאס האט שוין געהאט א עפעקט אויף אים. אבער על כל פנים אמר ליה שרי אחיתופל האט אים געזאגט, יא, נעם א שטיקל חרס, שרייב דעם שם אויף דעם און ווארף עס אריין. דערציילט די גמרא כתב שם אחספא, האט ער טאקע געשריבן א שם אויפן שטיקל דארטן, אויפן חרס, ושדייה לתהומא האט ער עס אריינגעווארפן אינעם תהום. יעצט ונחית תהומא שיתסר אלפי גרמידי, וואס איז געשען איז, די תהום די וואסער גייט טאקע אראפ, אבער ס'גייט אראפ מיט זעכצן טויזנט אמות אונטער פון די פלאץ ווי ס'דארף צו זיין. יעצט כי חזי דנחית טובא, דוד המלך זעהט, די וואסער איז שוין צו טיף אינעווייניג, ס'איז אזוי ווייט אראפגעגאנגען, אמר האט ער געזאגט, כל דמידלי טפי, בעצם וואס העכער די וואסער איז, מער תפלמא, איז די וועלט איז נאסער, ס'איז גוט פאר די וועלט ווען די וואסער איז אסאך העכער, זעכצן טויזנט אמות אונטער די ערד, דאס איז שוין צו ווייט, ס'איז צו טרוקן די ערד, וואס העכער די וואסער איז, וואס מער פייכטיגקייט געבט עס ארויס, וואס בעסער וואקסן זאכן. איז פאר דעם אמר חמש עשרה מעלות, האט ער געזאגט די פופצן שיר המעלות, ואסקיה חמיסר אלפי גרמידי, איז די וואסער ארויף געקומען מיט פופצן טויזנט אמות, ואוקמיה באלפא גרמידי, און ס'איז געבליבן שטיין ביי טויזנט אמות אוועק פון די ערד. דאס הייסט, דורך דעם וואס דוד המלך האט געזאגט די פופצן שיר המעלות, מיט יעדע שיר המעלות איז די וואסער ארויף געקומען נאכאמאל מיט טויזנט אמות, און אויב אזוי קלאפט עס זייער גוט. איך זאג שיר המעלות, פארוואס שיר המעלות? ווייל ס'איז טאקע מעלות, ס'ברענגט ארויף דאס וואסער, דאס וואסער איז געווען צו טיף, ס'איז געווען זעכצן טויזנט אמות אונטער דער ערד, און דורך דעם האב איך עס יעצט ארויפגעברענגט, כ'האב געזאגט די שיר המעלות, נאך איינס, נאך איינס, פופצן מאל, האט עס ארויפגעברענגט יעדעס מאל דאס וואסער מיט טויזנט אמות. אמר עולא, זאגט עולא, פון דעם וואס איך זע אז די וואסער איז געבליבן למעשה מיט טויזנט אמות אונטער די תהום, דאס הייסט מיט טויזנט אמות אוועק פון ערד, זע איך פון דעם סומכא דארעא אלפא גרמידי, אז די דיקקייט פון די ערד איז טויזנט אמות. פרעגט די גמרא איין מינוט, והא חזינן דכריין פורתא ונפיק מיא, מיר זעען דאך די מיר שטייען דא אין בבל, און מען גראבט אביסל אויפן ערד, און גלייך קומט שוין ארויס וואסער. אויב זאגסטו מיר אז די וואסער איז געבליבן שטעקן טויזנט אמות אוועק פון די ערד, אויב אזוי וואלט איך געדארפט גראבן טויזנט אמות און דעמאלטס קום איך צו וואסער. אבער דערצייל, קוק, דא אין בבל, מיר האבן געגראבן אביסל אויפן ערד, און גלייך קומט ארויס וואסער. אויב אזוי לכאורה שטימט דא עפעס נישט. אמר רב משרשיא, ההוא מסולמא דפרת. דאס איז נישט די תהום וואסער, דאס איז פשוט פון נהר פרת, דאס הייסט געווען דארטן א וואסער וואס געהייסן פרת, און זעהט זיך אויס דאס האט ארויסגעגעבן עפעס א פייכטיגקייט אין די גאנצע ערד דארטן, פון דעם אפילו האסט נאר אביסל געגראבן איז שוין ארויסגעקומען וואסער. איז זאגט ער דאס האט נישט מיטן תהום, ווייל די תהום איז אוודאי טויזענט אמות אונטער די ערד, נאר וואס דאס איז נהר פרת, און פון דארטן קומט ארויס די נאסקייט ווען דו גראבסט אביסל דא אין בבל. זאגט די גמרא ווייטער, ועמדו כהנים בשער העליון שיורד. לאמיר א מינוט אריינקוקן אין די משנה נ"א עמוד ב', לאמיר זען וואס די משנה דערציילט אונז. ועמדו שני כהנים בשער העליון שיורד מעזרת ישראל לעזרת נשים. חוץ דעם וואס די לוויים שטייען דארטן, זיי שפילן זייערע אינסטרומענטס, איז געשטאנען דארטן צוויי כהנים מיט חצוצרות אין זייערע האנט, דאס הייסט גאנץ אויבן ביי די טיר, ביי שער ניקנור, ווי מען קומט אראפ יעצט צו די פופצן טרעפן אריין צו די עזרת נשים, ושני חצוצרות בידיהם, זיי שטייען דארטן מיט צוויי חצוצרות אין זייערע האנט. קרא הגבר, צו די ממונה האט גערופן, תרנגול האט גערופן, איז תקעו וריעו ותקעו, האט מען געבלאזן די ערשטע מאל מיט די חצוצרות. יעצט הגיעו למעלה העשירית, זיי גייען אראפ, זיי קומען צו מעלה העשירית, תקעו וריעו ותקעו האט מען נאכאמאל געבלאזן. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט אזא שאלה. בעי רבי ירמיה, די צווייטע מאל בלאזן, מען קומט אראפ טרעפן, פונקטליך ווי האט מען געבלאזן? למעלה העשירית, מיינט עס אזוי, דנחית חמשה וקאי אעשרה, איך בין אראפגעקומען פינף טרעפן, איך האב נאך צען טרעפן צו גיין, און דארטן האט מען געבלאזן, או דילמא ניין, דנחית עשרה, איך בין אראפגעגאנגען צען טרעפן, וקאי אחמשה, און איך שטיי יעצט אויף נאך פינף טרעפן האב איך פאר מיך אויף אראפצוגיין, און דארטן האט מען געבלאזן. דאס הייסט, איז מען אראפגעגאנגען פינף און יעצט האט מען געבלאזן, אדער ניין איז מען אראפגעגאנגען צען און דעמאלס האט מען געבלאזן. און אויף דעם ענטפערט די גמרא תיקו, איך ווייס נישט. תנו רבנן, מי משמע שנאמר ופניהם קדמה, איני יודע שאחוריהם אל היכל השם. לאמיר נאכאמאל צוריק גיין צו די משנה. די משנה דערציילט אונז, די כהנים הייבן אן ארויסצוגיין, איז הפכו פניהם ממזרח למערב, פאר זיי גייען ארויס פון בית המקדש, דרייען זיי זיך אויס פון מזרח צו מערב, און זיי זאגן אזוי, ואמרו, אבותינו שהיו במקום הזה, אחוריהם אל ההיכל, ופניהם קדמה, ומשתחווים קדמה לשמש. אונזערע טאטעס, אונזערע זיידעס, ווי דער פסוק דערציילט אונז, אחוריהם אל היכל השם, מיט זייער רוקן זענען זיי צום קדשי קדשים, ופניהם קדמה, און זייער פנים איז צו מזרח, דאס הייסט זיי דינען דארטן עבודה זרה, זייער פנים איז אויסגעדרייט, מיטן רוקן צום קדשי קדשים, מיטן פנים צו די זון, און זיי דינען דארטן די זון, ומשתחווים קדמה לשמש. אבער ואנו לקה עינינו, און רבי יהודה זאגט, מען זאגט עס דאפלט, אנו לקה ולקה עינינו. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, לאמיר דא פארשטיין די פסוק, אחוריהם אל היכל השם, ופניהם קדמה. אז דו זאגסט מיר ופניהם קדמה, אז זייער פנים איז געווען צו מזרח, איז פארשטיי איך נישט איני יודע שאחוריהם אל היכל השם, פארשטיי איך נישט פון דעם אליינס אז מיטן רוקן איז מען געווען צו אל היכל השם, וואס איז די דאפלטע לשון דא אינעם פסוק, אחוריהם אל היכל השם, דעם רוקן צום קדשי קדשים, און זייער פנים צו מזרח. יא, זייער פשוט, אז דיין פנים איז צו מזרח, automatically איז דיין רוקן צום קדשי קדשים. אלא מה תלמוד לומר אחוריהם אל היכל השם, זאלסטו וויסן, פארוואס חזר'ט איבער די פסוק, און די פסוק זאגט אונז אחוריהם אל היכל השם, מלמד שהיו פורין עצמן ומתריזין כלפי מטה. וואס זיי האבן געטון איז דא געווען אזוי געפערליך, חוץ דעם וואס ופניהם קדמה, דאס הייסט זיי גייען דא דינען, זיי דינען עבודה זרה, אינעווייניג אין בית המקדש, אבער אחוריהם אל היכל השם, זיי האבן זיך אויסגעדרייט מיטן רוקן דווקא צום קדשי קדשים, ווי די גמרא אין יומא דערציילט, אפגעשלעפט די הויזן און פשוט זיך באמאכט דארטן, באמאכט צואה אינעווייניג אין בית המקדש, צו ווייזן, מיר דינען עבודה זרה, באשעפער מ'האט דיך אין בוידעם. און דאס איז געווען די שרעקליכע זאך וואס זיי האבן געטון, און פאר דעם זאגן זיי די כהנים, מיר גייען יעצט ארויס, און טאקע אונזער פנים איז טאקע צו מזרח, מיטן רוקן שטייען מיר טאקע צום קדשי קדשים, און מיר גייען דא ארויס פון בית המקדש, אבער דאס איז אוודאי נישט צו דינען עבודה זרה, אוודאי נישט צו טון וואס אונזערע זיידעס האבן געטון, מיר גייען ארויס ווייל מען דארף גיין ברענגען וואסער, א מצוה פון ניסוך המים, איז פאר דעם לייגן זיי צו און זיי זאגן, אנו לקה ולקה עינינו, אוודאי אונזער הארץ, אונזער גאנצע מחשבה איז נאר פון באשעפער. און אויף דעם פרעגט די גמרא, די דאפלטע לשון וואס רבי יהודה לייגט דא צו, פרעגט די גמרא איני, ווי קען איך זאגן אזא זאך? והאמר רבי זירא, כל האומר שמע שמע, אז א מענטש זאגט בציבור, שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד, שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד, ער חזר'ט עס איבער צוויי מאל, איז דאס כאילו אמר מודים מודים, דאס איז כאילו א מענטש וואס זאגט מודים מודים. איך דאנק דעם באשעפער, איך דאנק עפעס א צווייטן, עס איז דא אנדערע כוחות חוץ דעם באשעפער, איך דאנק אים, איך דאנק אים, איך מאך זיכער צו דעקן אלע. דאס הייסט ער איז נישט acknowledge נישט אז דער אייבערשטער איז אליינס. די זעלבע זאך ווען דו זאגסט שמע ישראל ה' אלקינו אחד, זאגסטו עס צוויי מאל, פשט זאגסטו אז ס'דא א באשעפער, ס'דא עפעס אנדערע כוחות און יעדער איינער איז פאר זיך אליינס. און אוודאי משתקין אותו, מ'ווארפט אים ארויס, ווי קענסטו טון אזא זאך? און אויב אזוי פרעגט די גמרא, דאנו לקה ולך עינינו, איז דאך אויך עפעס משמע דא צוויי רשויות, ווי קען מען טון אזא זאך? אלא הכי אמרי, המה משתחווים קדמה. וואס זיי זאגן איז אזוי, אז זיי האבן זיך געבוקט קדמה, זיי האבן זיך געבוקט צו מזרח, צו עבודה זרה, אבער ואנו לקה משתחווים, באשעפער זאלסטו וויסן, ווען מיר בוקן זיך, בוקן מיר זיך נאר פאר דיך, ועינינו לקה מיחלות, און אונזערע אויגן זענען נאר האפענונג צו דיך, דאס הייסט מיר האפן נאר צו דיך, אונז האבן נישט קיין אנדערע רשויות, מיר זענען נישט אינטערעסירט אין קיין עבודה זרה, אנו לקה משתחווים, ועינינו לקה מיחלות, און אונזער האפענונג, דאס איז אלעס נאר פאר דיך באשעפער. זאגט די הייליגע משנה, אין פוחתין מעשרים ואחת תקיעות במקדש. זאלסטו וויסן, די זילבערנע חצוצרות וואס מען האט געבלאזן מיט דעם, דאס איז נישט געווען א unique זאך פאר שמחת בית השואבה, נאר זאלסטו וויסן, יעדן טאג האט מען געבלאזן מיט דעם, און ס'איז קיינמאל נישט געווען א טאג וואס מ'האט געבלאזן ווייניגער ווי 21 תקיעות, ואין מוסיפין על ארבעים ושמונה, און ס'איז קיינמאל נישט געווען א טאג וואס מ'האט געבלאזן מער ווי 48. איז לאמיר מאכן דעם חשבון. זאגט די משנה אזוי, בכל יום, א נארמאלן טאג, וואס איז געווען דארטן? היו שם 21 תקיעות במקדש, איז געווען 21 תקיעות אין בית המקדש. שלש לפתיחת שערים, דריי זענען געווען אויף פתיחת שערים, דאס הייסט מ'האט געעפנט די טויערן פונעם בית המקדש, ווי רש"י זאגט ס'איז געווען זיבן טויערן, שער ניקנור איז געווען, אויפן דרום זייט איז געווען דריי, אויפן צפון זייט איז געווען דריי, די זיבן טויערן בשעת ווען מ'האט זיי געעפנט האט מען געמאכט דריי תקיעות, איז וואס מיינט דריי תקיעות? א תקיעה, א תרועה, און א תקיעה, האב איך דריי תקיעות. יעצט חוץ דעם, ותשע לתמיד של שחר. בשעת ווען מ'האט מקריב געווען די תמיד של שחר, איז ווען מ'האט געמאכט די ניסוך היין, זענען די לוויים געשטאנען דארטן, און זיי האבן געזינגען דעם שיר של יום. איז די שיר של יום האב איך איינגעטיילט צו דריי חלקים, און פאר מ'האט אנגעהויבן צו זינגען, האט מען געמאכט דריי תקיעות, תקיעה, תרועה און תקיעה, און שפעטער האבן זיי אנגעהויבן. היות ס'איז געווען דריי שטיקלעך, פשט האט מען דאס געמאכט ניין תקיעות איז געווען דארטן. די זעלבע זאך איז אויכעט, ותשע לתמיד של בין הערביים, און נאכאמאל ניין תקיעות פאר די תמיד של בין הערביים. קומט אויס לאמיר מאכן דעם חשבון. דריי פאר פתיחת שערים, ניין פאר די תמיד של שחר, ניין פאר תמיד של בין הערביים, קום איך אן צו 21 תקיעות. לייגט די משנה צו ביי מוספין, א טאג וואס מ'האט געזאגט וואס מ'האט געברענגט א קרבן מוסף, ס'איז געווען א שבת, ס'איז געווען א ראש חודש, היו מוסיפין עוד תשע, האט מען צוגעלייגט נאכאמאל ניין, ווייל בשעת'ן מקריב זיין די קרבן תמיד האט מען געזאגט א שפעציעלע שירה, די שירה האט מען ווייטער צוטיילט צו דריי, קום איך אן צו נאך ניין תקיעות. איז לאמיר מאכן דעם חשבון. דריי פאר פתיחת שערים, ניין פאר תמיד של שחר, ניין פאר תמיד של בין הערביים, און נאכאמאל ניין פאר קרבן מוסף, קום איך אן צו 30. זאגט די משנה ווייטער, ובערב שבת, לאמיר זאגן ס'איז געווען א טאג, לאמיר זאגן ראש חודש, ס'איז אויך געווען ערב שבת, היו מוסיפין שש, האט מען צוגעלייגט נאכאמאל זעקס. פארוואס? שלש להבדיל את העם מהמלאכה. דריי, צו זאגן די עולם חברה ס'קומט שבת. מ'דארף אכטונג געבן. so די ערשטע תקיעה ווי די גמרא דערציילט אין שבת, האט מען געבלאזן איז געווען פשוט צו זאגן, די וואס זענען אויפן פעלד, ס'איז צייט אריינצוקומען אין שטאט. שפעטער האט מען נאכאמאל געבלאזן, די געשעפטן אין שטאט, פארמאכטס די געשעפטן. נאכאמאל געבלאזן, די לעצטע הכנות אינדערהיים, מאך זיכער דו ענדיגסט, די טאפ וואס מ'דארף צודעקן, די הטמנה וואס מ'דארף מאכן, טו דאס יעצט ווייל יעצט איז די צייט, ס'קומט שבת. און נאכאמאל ושלש להבדיל בין קודש לחול, און נאכאמאל דריי תקיעות צו זאגן פארן עולם, חברה ס'איז שבת, פון יעצט ווייטער דא חילול שבת, און דו ביסט עובר אויף סקילה, דו וועסט זיין חייב סקילה, און פאר דעם דאס איז געווען נאכאמאל עקסטערע זעקס תקיעות. לאמיר מאכן דעם חשבון. דריי פאר פתיחת שערים, ניין פאר תמיד של שחר, ניין פאר תמיד של בין הערביים, ניין פאר קרבן מוסף, נאכאמאל זעקס פאר ערב שבת, קום איך אן צו 36. זאגט די משנה ווייטער, ערב שבת שבתוך החג, ערב שבת וואס איז געפאלן אויף חול המועד סוכות. לאמיר זען וואס ברענגט דאס עקסטרע. עס איז חול המועד, ס'איז דא א מצוה פון ניסוך המים, ס'איז דא די ערבות וואס מען דארף אויפשטעלן, לאמיר זען וואס פאר תקיעות קומען צו. און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, היו שם 48, ס'איז געווען יעצט 48 תקיעות. שלש לפתיחת שערים. ווייטער, א תקיעה, א תרועה, א תקיעה, פאר פתיחת שערים. שלש לשער העליון, ווי מיר ווייסן, צוויי כהנים זענען געשטאנען אויפן פופצנטן טרעפ גאנץ פון אויבן, פאר זיי הייבן אן אראפצוגיין, האבן זיי געבלאזן. האסטו נאכאמאל דריי. ושלש לשער התחתון, פאר זיי קומען ארויס, זיי גייען ארויס פון די מזרח זייט, האט מען נאכאמאל געבלאזן, נאכאמאל דריי תקיעות. ושלש למילוי המים, פאר מען קומט אריין, דאס הייסט בשעת מען קומט אריין דורכן שער המים אריין אין בית המקדש, מיטן צלוחית של מים, די צלוחית של זהב, קומט מען אריין, האט מען נאכאמאל געבלאזן. האסטו געהאט עקסטערע תקיעות פאר די מצוה פון ניסוך המים. יעצט חוץ דעם ושלש על גבי מזבח, ווען מען האט ארויף געלייגט די ערבות אויפן מזבח האט מען נאכאמאל געבלאזן דריי תקיעות, אויב אזוי האסטו דא עקסטערע תקיעות וואס מען האט דא געמאכט פשוט ווייל ס'איז געווען סוכות. יעצט ווייטער, תשע לתמיד של שחר, ותשע לתמיד של בין הערביים, ותשע למוסף, שלש להבדיל את העם מן המלאכה, ושלש להבדיל בין קודש לחול. איז לאמיר מאכן דעם חשבון. דריי פאר פתיחת שערים, דריי פאר שער העליון, דריי פאר שער התחתון, און דריי פאר מילוי המים. נאכאמאל דריי פאר די ערבה, ניין פאר תמיד של שחר, נאכאמאל ניין פאר תמיד של בין הערביים, נאכאמאל ניין פאר קרבן מוסף, זעקס פאר ערב שבת, קום איך אן צו 48. און דא זאגט מיר די משנה, זאלסטו וויסן, די מינימום איז געווען 21, און די מעקסימום איז אייביג געווען מער נישט, נישט מער ווי 48 תקיעות. אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, מתניתין דלא כרבי יהודה, לכאורה אונזער משנה קלאפט נישט מיט רבי יהודה, פארוואס? דתניא רבי יהודה אומר, הפוחת לא יפחות משבע, והמוסיף לא יוסיף על 16. ער זאגט אזוי, די מינימום איז געווען זיבן, און קיינמאל נישט מער ווי 16. אונז האבן גערעדט פון גאנץ אנדערע numbers, אונז האבן גערעדט פון 21, 48, זאגט ער ניין, זיבן און 16. און אויף דעם זאגט די גמרא במאי קמיפלגי, לאמיר דא פארשטיין וואס איז דא די מחלוקת, אויף וואס קריגט מען זיך דא? און אויף דעם די גמרא מסביר אזוי, רבי יהודה סבר תקיעה תרועה תקיעה אחת היא. רבי יהודה האט געהאלטן די סעט וואס ביז אהער האט מען גערופן שלש תקיעות, א תקיעה, א תרועה און א תקיעה, דאס איז בעצם נישט קיין דריי תקיעות. ס'איז בעצם אלעס איין זאך, ס'איז איין גרויסע מצוה, ס'איז איין package. און פאר דעם קוק איך דאס נישט אן ווי דריי, נאר איך קוק עס אן ווי איינס. און פאר דעם בעצם קוקט עס זיך נישט. דאס הייסט, וועלכע sounds מ'האט געמאכט דארט אין בית המקדש, האט ער געהאלטן די זעלבע. ער האט געהאלטן פחות איז זיבן, זיבן מאל דריי איז 21. די מעקסימום האט ער געהאלטן איז 16, 16 מאל דריי איז 48. נאר וואס די שאלה נאר געווען, קוק איך דאס אן אלס א package איינס, צוויי, דריי, אדער ניין ווי רבי יהודה זאגט ניין, ס'איז אלעס איינס. נאך א סעט איז נאך איינס. אויף דעם זאגט די גמרא רבי יהודה סבר תקיעה תרועה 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 תקיעה תרועה תקיעה אחת היא, ורבנן סברי תקיעה לחוד ותרועה לחוד, ס'האט נישט קיין שייכות, יעדער איז א מצוה פאר זיך אליינס. ווען די גמרא פארשטיין יעצט מאי טעמא דרבי יהודה, רבי יהודה וואס זאגט ס'איז אלעס איין package, פארוואס? פון וואס זיין טעם? אויף וואס דאס געבעיסט? אמר קרא זאגט ווייל אין פסוק שטייט ותקעתם תרועה. און דער אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו ווי אזוי מ'זאל בלאזן אין מדבר, ווען צו פארן, ווען צו איינזאמלן, שטייט דארטן ותקעתם תרועה. זאגט ער קוק אן, די תורה רופט עס אן די תרועה ותקעתם, בלאז א תרועה. דאס הייסט די תקיעה תרועה דאס איז אלעס איין זאך, היות די תורה רופט עס איין package, פשט עס איז איין מצוה. איז ווען איך קוק אן א תקיעה תרועה תקיעה, איז דאס נישט קיין דריי מצוות, ותקעתם תרועה, עס איז איין בלאזן, עס איז איין מצוה, די גאנצע זאך איז connected, עס איז איין גרויסע זאך. ורבנן, נו, ס'איז דאך א גוטע טענה. אויף דעם זאגן זיי ניין, ההיא לפשוטה לפניה ולאחריה, הוא דאתא. דער פסוק וויל אונז אויסלערנען ווי אזוי דארף אויסזען דער package, ווי אזוי דארף מען בלאזן, ווי דער פסוק זאגט אונז, ותקעתם, ערשט קומט א תקיעה, שפעטער קומט א תרועה, און צום סוף נאכאמאל יתקעו, תרועה יתקעו, שפעטער קומט נאכאמאל א תקיעה. דאס הייסט, פון דא לערן איך ארויס אז די סעט איז, תקיעה, תרועה, און שפעטער נאכאמאל א תקיעה. זאגט די גמרא ורבנן מאי טעמייהו, okay, איך הער דו נוצט נישט יענעם פסוק, אויף ווי ווייסטו אז ס'איז דריי separate מצוות? און אויף דעם זאגט די גמרא דכתיב ווייל אין פסוק שטייט ובהקהל את הקהל תתקעו ולא תריעו, שטייט דארטן אז ווען דו ווילסט פשוט צאמזאמלן דעם קהל, איז זאלסטו נאר בלאזן א תקיעה און נישט קיין תרועה. און אויף דעם טענה'ט רבנן, אי סלקא דעתך תקיעה תרועה אחת היא, אויב ווילסטו טענה'ן ווי רבי יהודה, אז ווען מען רעדט פון א תקיעה מיינט מען בעצם א גאנצע package, א תקיעה, תרועה, תקיעה, אויב אזוי אמר רחמנא פלגא דמצוה עביד ופלגא לא עביד, קען דען זיין די תורה צוטיילט מיר די מצוה? בשלמא לפי מיך, וואס איך האלט יעדעס איז א מצוה פאר זיך אליינס, זאגט מיר די תורה, פאר דעם זאלסטו מאכן א תקיעה, תרועה, תקיעה, און פאר דעם זאלסטו נאר מאכן א תקיעה, און נישט קיין תרועה, דאס קען איך דערהערן ווייל ס'איז האט נישט קיין שייכות איינס צום צווייטן. ווייל לפי דיך רבי יהודה, וואס דו האלטסט איז דאך אלעס איין גרויסע מצוה, איז עס אלעס connected צוזאמען, קומט די תורה און זאגט די תורה, ביי דעם וועסטו עס נאר מאכן א האלבע מצוה, א האלבע מצוה קען איך דען טון? וואס טענה'ט ער? אמר רחמנא פלגא דמצוה עביד, ופלגא לא עביד. און אויף דעם זאגט די גמרא רבי יהודה נו, דאך א גוטע טענה. זאגט רבי יהודה ניין, ההיא לסימנא בעלמא הוא דאתא. דאס ווען די תורה זאגט אונז דארטן ובהקהל את הקהל תתקעו ולא תרועו, דאס איז נישט קיין מצוה וואס דו דארפסט טון. נאר די תורה זאגט מיך ווי אזוי א טעכנישע זאך, אז דו ווילסט צוזאמזאמלן, מאך נאר א תקיעה. דאס הייסט, די תורה קומט נישט זאגן דאס איז א מצוה. ווען ס'איז א מצוה, קומט עס אין א package. דא וואס איז פשוט א טעכנישע זאך ווי אזוי מ'זאל עס טון, איך געב דיך א גוטע עצה, איז פאר דעם פאסט צו זאגן די תקיעה יא און די תרועה נישט, ווייל איך קום נישט מאכן א מצוה. ווען ס'איז א מצוה, אה, דעמאלטס קומט טאקע אלעס צוזאמען, ווייל ס'איז איין גרויסע package. רבנן, זיי זאגן אזוי, סימני, ביסט גערעכט ס'איז טאקע א סימן, אבער ורחמנא שוויה מצוה. די תורה זאגט מיר דא, דאס איז א מצוה. דאס הייסט, איך וויל נישט זאלסט צוזאמרופן דעם קהל אויף א צווייטן וועג, רוף עס נאר צוזאמען אויף אזא אופן. דאס הייסט איך געב דיר דא א מצוה. און איך זע די מצוה איז צוטיילט, תקיעה יא, תרועה נישט. זע איך אז זיי האבן נישט קיין שייכות. און פאר דעם טענה'ן מיר צו דיך רבי יהודה, I'm sorry דו ביסט נישט גערעכט, ווייל דא זאגט די תורה יא א מצוה, און די תורה צוטיילט עס. ווי קען איך צוטיילן? אלא מאי יעדער איז פאר זיך אליינס, אז יעדער איז פאר זיך אליינס הייסט עס נישט צוטיילט. און פאר דעם טענה'ן מיר אויף דיך רבי יהודה, וואס דו זאגסט איז נישט אמת. ענדיגט די גמרא צו, כמאן אזלא הא דאמר רב כהנא, רב כהנא האט געזאגט אזא statement, אין בין תקיעה לתרועה ולא כלום, מען טאר נישט מפסיק זיין צווישן א תקיעה מיט א תרועה, איך בלאז מיין תקיעה, שפעטער קומט די תרועה, עס טאר גארנישט זיין קיין הפסק אינמיטן, ולא כלום, א אטעם אינצווישן דאס קען איך אריינלייגן, אבער איך קען נישט מפסיק זיין מער ווי א אטעם. כמאן, לאמיר פארשטיין ווי וועמען גייט עס? זאגט די גמרא לכאורה כרבי יהודה, דאס איז רבי יהודה. פארוואס רבי יהודה האלט דאך ס'איז איין גרויסע מצוה, אויב אזוי איז דאס איין מצוה קען איך נישט מפסיק זיין צווישן די תקיעה מיטן תרועה, מוז איך מאכן זיי זיכער זיי שטייען צוזאמען איינס לעבן צווייטן, איז א אטעם אינמיטן, okay דאס יא, אבער מער ווי דאס מעג איך נישט טון. דעם זאגט גמרא פשיטא לכאו' דאס איז פשוט. פארוואס ווייל אויב זאגסטו עס איז רבנן, וואס פאר שייכות האט עס, אויב אזוי לכאו' קען איך יא מפסיק זיין. און אויב אזוי זאגט גמרא פשיטא לכאו' דאס איז פשוט דאס גייט לפי שיטת רבי יהודה. און אויף דעם זאגט גמרא ניין. מהו דתימא אפילו כרבנן. כ'וואלט געהאט א צד צו זאגן, ס'קען אויך זיין רבנן. און בעצם איך מעג מפסיק זיין, מער ווי אין א אטעם, איך קען מפסיק זיין א מינוט צוויי דריי אינמיטן נישט קיין שום פראבלעם, ווייל זיי האבן נישט קיין שייכות. איי וואס קומט ער מיר אויסלערנען רב כהנא, איז לאפוקי מדרבי יוחנן, דאמר שמע תשע תקיעות בתשע שעות ביום יצא. רבי יוחנן גייט אויף אן עקסטרעם און ער זאגט אז א מענטש הערט ניין תקיעות און ער האט א שעה הפסק אינמיטן, ס'איז פיין, דו ביסט יוצא. און אפשר דאס וויל ער מיר דא זאגן רב כהנא, אז אין בין תקיעה לתרועה ולא כלום מאכט נישט קיין שעה הפסק, אבער א מינוט צוויי דאס איז נישט קיין פראבלעם, און דאס גייט לפי רבנן. אויף דעם זאג איך דיר ניין קא משמע לן זאלסטו וויסן, ער האלט ווי רבי יהודה. ער מיינט צו זאגן זיי נישט מפסיק גארנישט, א אטעם אינמיטן יא, מער ווי דאס קענסטו נישט אריינלייגן. פרעגט די גמרא ואימא הכי נמי, אפשר ביסט גערעכט, ניין אפשר טאקע נישט, אפשר גייט עס נישט לפי רבי יהודה, און וואס ער מיינט נאר צו זאגן איז מאך נישט קיין שעה הפסק, אבער א מינוט הפסק, צוויי מינוט, קען איך יא מאכן ווייל ער האלט ווי רבנן. אויף דעם זאגט די גמרא ניין אם כן מאי ולא כלום, ער לייגט דאך צו די ווערטער ולא כלום, ולא כלום מיינט גארנישט, און פאר דעם זאגט ער ס'גייט לפי שיטת רבי יהודה, אז ס'איז אלעס איין תקיעה, און פאר דעם די תקיעה מיט די תרועה מוזן זיין מחובר איינס צום צווייטן. ווארנט מיר רב כהנא און זאגט לפי רבי יהודה, ס'איז איין מצוה, מאך זיכער ס'איז גארנישט דא קיין הפסק אינמיטן. okay א אטעם דאס איז okay, אבער מער ווי אטעם קענסטו נישט אריינלייגן. ווייל לפי רבנן, אה וואלסטו געמעגט אריינלייגן א מינוט, צוויי, דריי, אפשר נישט קיין שעה, אבער א מינוט צוויי קענסטו אריינלייגן. און דאס קומט רב כהנא זאגן, אין בין תקיעה לתרועה ולא כלום, מאך זיכער ס'איז גארנישט דא קיין הפסק, פארוואס ווייל איך האלט ווי שיטת רבי יהודה, א אטעם, יא, דאס יא, אבער מער ווי דאס, דאס קענסטו נישט טון.